Закондӕттӕг орган ацы къуыри цытджын ӕгъдауӕй бакодта фарастӕм сессийы фыццаг рабадт. Депутатон корпус паддзахады сӕйраг атрибуттӕй иуыл, паддзахадон гимныл сымбӕлдысты къахыл лӕудӕй. Сессимӕ фыццаг фарстайы хаст ӕрцыд ахӕм вазыгджын фарст, куыд уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдары бынатмӕ президенты бавдыстмӕ гӕсгӕ Джиоты Виталийы кандидатурӕ раразмӕ кӕнын. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Джиоты Виталийы кандидатурӕ рацыд парламентон комитеты ӕркаст. Нырӕй комитеты рахӕсгӕ иумиаг ӕвӕрццаг фӕндонимӕ депутатон корпусы хъусдардмӕ рахаста закондзинад закондӕттынадмӕ бынӕттон хӕдразамынады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гаглойты Алан. На ваше рассмотрение вносится представление президента Республики Южная Осетия Гаглоева Алана Эдуардовича о назначении на должность председателя Верховного суда Республики Южная Осетия Джиоева Виталия Виссарионовича. В соответствии с пунктом 24 статьи 50 Конституции Республики Южная Осетия и пунктом 4 статьи 8 Закона Республики Южная Осетия о статусе судей в Республике Южная Осетия представляю парламенту Республики Южная Осетия кандидатуру Джиоева Виталия Виссарионовича для назначения на должность председателя Верховного суда Республики Южная Осетия. Также имеются заключения всех комитетов положительные. Также имеется заключение коллегии, квалификационной коллегии судей, где они единогласно рекомендуют Джиоева Виталия Виссарионовича. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан фарс сӕвӕрдта ӕргом хъӕлӕсӕппӕрстыл. Кто за то, чтобы назначить председателем Верховного суда Республики Южная Осетия Джиоева Виталия Виссарионовича? Кто за? Против? Воздержался? Решение принято единогласно. Виталий Виссарионович, поздравляем вас. В соответствии с пунктом 21 статьи 50 и пунктом 14 статьи 61 Конституции Республики Южная Осетия, Парламент Республики Южная Осетия постановляет: Первое. Назначить Джиоева Виталия Виссарионовича на должность председателя Верховного суда Республики Южная Осетия. Второе. Настоящее постановление вступает в силу со дня его принятия. Председатель парламента Республики Южная Осетия Алан Юрьевич Алботов. Уважаемые коллеги, кто за данное постановление, прошу проголосовать. Кто за? Против? Воздержался? Таковых нет. Решение принято единогласно. Наконец-то в республике сформировались все эти власти. И очень хотелось бы, чтобы, если у депутатов есть напутствие, чтобы они все это высказали. И мы за кафедрой вас увидели. Тут у нас много вопросов всегда было к судебной власти. Ну, как и всегда. И очень надеемся, что сегодняшнее решение президента, которое мы сегодня утвердили единогласно, причем чтобы вы, Виталий Виссарионович, оправдали наши надежды и надежды народа на то, чтобы суд всегда выносил законные, справедливые и правильные решения. Уӕдӕ депутатон корпусы иумиаг разыдзинадӕй уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдарӕй снысангонд ӕрцыд Джиоты Витали. Уый йӕ цыбыр раныхасы акцент сӕвӕрдта рӕстаг ӕмӕ ӕууӕнкджын барадон куысты гъӕдыл, кӕцыйӕ нӕ фӕцуддзӕн ацы бӕрзонд хӕст ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Бузныг ын фыццагдӕр мӕн кӕй саргъ кодтон единогласно, тем более иу стыр бузныг жюри. Мӕ мӕхирдыгӕй та зӕгъдзӕн лӕг фюзистӕр куыд куыста, афтӕ кусджын идарддӕр дӕр. Закон куыддӕриддӕр у, афтӕ нӕдӕр иуырдӕм, нӕдӕр иннӕрдӕм политический куыд сектор кӕнӕ иннӕ закон сӕ йӕхи домӕнтӕ ницмӕ закон алчидӕр хӕст кӕна. Уӕлдӕр тӕрхондоны ног сӕрдарӕн загъдӕуыд арфӕйы ныхӕстӕ дӕр ӕмӕ куысты хорз фӕндиӕгтӕ. Очень надеемся на точно такое же отношение впоследствии ваше парламенту и к любому запросу, любому предложению от депутатов, которое всегда исходит от интересов народа. Если мы Поднимаем какой-то вопрос, значит, Виталий Виссарионович, вам надо быть рядом с нами, и вместе мы должны эту ситуацию всю рассмотреть. Чтобы вот это понимание у вас было независимо, как вы сказали, от фракции, фамилии и тому подобное. Если проблема есть, если проблема дошла до парламентариев, то вы должны быть рядом с нами, чтобы справедливо выйти из этой ситуации. Очень на это конструктивно надеемся. Спасибо, Виталий Виссарионович. Я хотел бы еще пожелать удачи Джоеву Виталию Виссарионовичу на этом реально очень тяжелом для работы месте, особенно в Южной Осетии. И мы надеемся, что Фемида в ваших руках останется слепой, какой она должна быть всегда. И также надеемся на ваше сотрудничество с депутатским корпусом. Спасибо большое заранее. Дыккаг фарстайттагон политикӕ мӕхсӕн парламентон ахастыты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Дриаты Заза хъусдардмӕ рахаста, Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Совет нӕ парламентмӕ цы куырдиӕттӕ бавдыста, уыдон. Обращение Палат Федерального собрания Российской Федерации к парламентам стран мира о необходимости укрепления режима Конвенции о запрещении разработки, производства и накоплении запасов бактериологического, биологического и токсинного оружия и об их уничтожении. 29 ноября 2022 года на заседании Комитета по внешней политике и межпарламентским связям было принято решение единогласно выступление с законодательной инициативой по внесению в парламент Республики Южная Осетия проекта закона Республики Южная Осетия о присоединении Республики Южная Осетия к Конвенции о запрещении разработки, производства и накоплении запасов бактериологического и токсинного оружия и об их уничтожении от 16 декабря 1971 года. После разработки данного законопроекта соответствующим документом был роздан всем депутатам и согласован с Министерством иностранных дел Республики Южная Осетия. Уважаемые коллеги, прошу также вас поддержать данный законопроект и проголосовать. Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Советмӕ радон куырдиат арвыста дунейы парламенттӕм Киевы хицауады политикон архайдӕн стӕрхон кӕныны фӕдыл дунейы иууыл стырдӕр атомон станци скуынӕг кӕныны нысанӕн цы агрессивон хӕстон архайд кӕны, уый фӕдыл. Обращение Совета Федерации Федерального собрания Российской Федерации к странам мира и международным парламентским организациям в связи с непрекращающимся нанесением ударов по Запорожской атомной электростанции. Киевский режим не прекращает осуществлять грубые и безответственные провокации путем нанесения ударов по Запорожской атомной электростанции ЗАЭС, создавая угрозу ее безопасному функционированию и увеличивая риски техногенной катастрофы, последствия которой нельзя предсказать. В случае продолжения нанесения таких ударов может возникнуть опасность масштабного радиационного заражения, которое затронет территории не только России и Украины, но и соседних европейских стран. Многократные заявления представителей Российской Федерации и в Совете Безопасности ООН, директивных органах МАГАТЭ, на других крупных международных площадках о деструктивной деятельности, угрожающей всему человечеству, которая осуществляется вооруженными украинскими неонацистами и иностранными наемниками в отношении ЗАЭС, остаются без должной реакции. Совет Федерации Федерального собрания Российской Федерации требует от военного и политического руководства Украины немедленного прекращения любых атак на ЗАЭС, связанных с ней критическую инфраструктуру. Совет Федерации Федерального собрания Российской Федерации обращается к парламентам стран мира и международным парламентским организациям с призывом осудить политику киевских властей и потребовать прекратить агрессивные действия, угрожающие безопасной крупнейшей в Европе атомной станции. Уважаемые коллеги, прошу вас поддержать данное обращение наших коллег Совета Федерации Федерального собрания России и проголосовать. Депутатон корпус дыууӕ фарс дӕр райстой иумиаг разыдзинадӕй. Куыдзон ӕмӕ раджы закъондӕттӕг органы кулдуӕрттӕ ӕркастӕуыд лигъдӕтты фарстытӕ. Уыдон бахатыдысты, цӕмӕй се хсӕнӕй сбӕрӕг кӕной, ӕцӕг чи бафхӕрды ӕмӕ сӕхи лигъдӕттӕм цӕрӕнуат райсыны тыххӕй чи бафыста, уыдоны. Парламентон къамис уӕд ӕвзӕрст ӕрцыд цалдӕр депутаты скондӕй. Ныр ацы сессийы та уыцы къамисӕн взӕрст ӕрцыд Санахъоты Давид сӕрдарӕй. Уӕдӕ цы хаудзӕн къамисы хӕстӕм ӕмӕ цӕмӕ ис банхъӕлмӕ кӕсӕн? Абон бирӕ лигъдӕттӕ къамисӕй ныфс ӕвӕрынц цӕрӕнуӕттӕ райсынӕн сын кӕй баххуыс кӕндзӕн, уымӕй. Санахъоты Давид куыд банысан кодта, ацы фарст нӕ хаудзӕн къамисы компетенцимӕ. Къамисӕн йӕ домӕнтӕ сты ӕндӕр, зӕгъгӕ. Ашы комисси арӕзт ӕрцыди лигъдӕтты домӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ коллективный центрты кӕсы лигъдӕттӕ сӕ сӕ курднӕм ӕрбарвыстой хатӕн ӕмӕ джы ныффыстой, цӕмӕй сын сӕ фарстамӕ ӕркастой. Абоны боны онг дӕр не хсӕнады сӕрра бирӕ лигъдӕттӕ дӕр джы бирӕ внутренне перемещенные лицотӕ кӕй хонынц, мӕнӕ Ирыстоны хъӕутӕй чи рбалыгъдысты, сӕ хӕдзӕрттӕ сын басыгътой ӕмӕ сӕ фӕсырдтой уӕд гуырзы науӕсӕм азты ӕвдунӕй дӕр джысӕры. Мӕ сын сӕмӕй сӕ уавӕртӕ сбӕрӕг кӕнӕм, сӕ фарстатӕм сын ӕркӕсӕм, ай тыххӕй нӕм ӕрбахатыдысты. Мӕ асы комиссия арӕзт ӕрцыди. Райдыдтам кусын, мӕ бахатыдыстӕм комитетмӕ дӕр, лигъдӕтты комитетмӕ, цӕмӕй нын радтой уал фыццагӕй информаци. Шоссосташы коллективный центртӕ, шоссодамджысӕры, се хсӕны лигъдӕттӕ шосси, шосджи наши внутренне перемещенные адӕмӕй. Мӕ джы ӕндӕр категори адӕмӕй дӕр шоссодимокшӕры. Мӕ хӕвдуны фӕстӕ мах асы къахсӕфт фӕстӕ мах асы информаци сымбырд кӕнджыстӕм, систематизация кӕнджыстӕм, мӕ ма нӕм дарддӕр хауы куыд ӕххӕст кӕны закон о беженцах. Кӕсынӕм ис махмӕ нӕ республикӕ кӕскусӕви, куыд ӕххӕст кӕны шы шиакъик дӕр сыхӕст кӕнын кӕронмӕ, сӕмӕй лигъдӕттӕ сӕ бортӕ хъахъхъӕд ӕрцӕуой кӕронмӕ. Абоны боны онгӕй куыд уынӕм мӕнӕ ашы коллективный центртӕ чи сӕр, уыдонмӕ куыд ӕмбӕлы ахӕм ӕркаст нӕй. Мӕ адӕм тыхсынц. Иры ма мӕ фӕнды зӕгъын, ӕви ма комиссийӕн йӕ хӕс нӕу, цӕмӕй цы мах хӕдзӕрттӕ рахицӕн кӕнӕм. Комиссийӕн йӕ хӕс нӕу, цӕмӕй цы мах кӕйдӕр лигъдӕтты къордмӕ бахӕссӕм, кӕнӕг сын цыдӕр статус раттӕм. Уымӕн йӕхи комитеттӕмӕ уыдон уый дӕр иуӕн дӕр йӕ куыст куыд цӕуы, уый дӕр мӕнӕ ферын фенджыстӕм, семӕ иумӕ бакусыстӕм, мӕ уый дӕр сбӕрӕг кӕнджыстӕм. Уый фӕстӕ махӕн нӕ комиссийӕн йӕ кӕронбӕттӕн уыди Ньорз доклад. Махосы докладмӕ гӕсгӕ рекомендацитӕ хаст ӕрцӕуджын. Уыд кӕмӕт ӕмбӕлы лигъдӕтты фарстатӕ скъуыддзаг кӕнын хӕвдунмӕ. Мӕджы шы проблемотӕ ис ӕмӕ уыд хӕушы проблемотӕн жопп ссарӕм. Уыд иумиагӕй. Хасрон хам комитет лигъдӕтты комитетӕн кӕнӕн куы уыдаид хицӕнӕй скъуыддзаг кӕнӕ чан сӕ фарстатӕ цӕ скъуыддзаг кодтаиккой, фӕлӕ ам у баст бирӕ ӕндӕр ӕндӕр фарстатимӕ. Кӕсытӕ абоны бон скъуыддзаг нӕ сӕмч. Мӕ уыд комитет нӕ комиссия куыддӕйддӕр йӕ куыст фӕуа, уымӕн йӕ результат уыджини, йӕ кӕронбӕттӕн уыджини докладмӕ, хӕусы доклад мидӕг иуылдӕр фыст уыджысты. Доклад фӕхӕццӕ уыджини, вот куыд ӕй загътон, афтӕ кӕмӕт ӕмбӕлы уыдонмӕ. Хицауадмӕ дӕр ӕй сӕрвитджыстӕм, кӕд ӕй хъӕуы президентмӕ сӕрвитджыстӕм, уымӕ дӕр. Парламенты хӕгзонджим аш доклад парламенты сессиялӕй представлять кӕнджыстӕм ашы доклад. Мӕ вот уый фӕстӕ мӕм афтӕ кӕсы мӕ сӕ фарстапа мӕ онкосса шы бынаты слӕуди ушы бынатӕй. Кӕд райдайджын комиссия куыст? Комиссия уже куыст райдыдта. Ирын мӕнӕ тымбыл кӕнӕм ӕрмӕджытӕ. Ӕз куыд загътон, афтӕ комитетӕй дӕр. Стӕй мӕнӕ шы комитетӕй шы нӕ хӕссы информацион ӕмӕ хӕс шы нӕ радтой, уый ӕркурджыстӕм ӕндӕр бынӕттӕй. Зӕгъӕм, мӕнӕ сауӕвӕртӕ суӕвӕртӕ сӕ уыдонӕй нӕм кӕд хӕс нӕу информаци уырдыги, уӕдӕй, значит, Министерство строительства санитарный службатӕй, ну, мӕндӕр службатӕй кӕсытӕм бахатджыстӕм, сӕмӕй нын ӕрмӕджытӕ радтой. Мӕй фӕстӕ дарддӕр асаджинаг куыст, ай фыццаг этап. Информаци ӕртымбыл кӕнӕм. Сессийы рабадты депутаттӕм дзӕвгар уыд уӕлӕмхас фарстытӕ дӕр, уымӕ гӕсгӕ сессийы дыккаг хай снысангонд ӕрцыд уыдонӕн. Парламенты сӕрдар фыццаг хӕдивӕг йӕ коллегӕты хъусдард аздӕхта Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры раныхасмӕ нӕ ӕмахастыты тыххӕй Гуырдзыстоны хицауадимӕ, кӕцыйӕн, зӕгъгӕ, домдӕуыд реакци нӕ профилон ведомствоты ӕрдыгӕй, фӕлӕ не рцыд арӕзт. 19 января, по-моему, если не ошибаюсь, глава внешнеполитического ведомства Российской Федерации сделал заявление. Буквально. Мы за то, чтобы Абхазия и Южная Осетия выстраивали отношения с Грузией. Там есть механизмы диалога, в которых мы тоже участвуем, заявил глава МИД РФ Сергей Лавров. Он напомнил, что грузинская сторона выдвинула проект осуществления совместной экономической деятельности, предлагая через это укреплять доверие. Это все очень и очень полезно, как сказал Лавров. Я так понимаю, что Лавров намекал на выступление Гарибашвили, который выразил желание вложить в развитие экономики Южной Осетии и Абхазии определенное количество американских рублей. Меня больше поразило следующее. Сейчас, когда в данный момент женевские дискуссии, они практически не работают, они заморожены, и вот нам предлагают, значит, начать экономические отношения с Грузией, и это очень полезно. По крайней мере, так считает глава внешнеполитического ведомства России. Сессий хайадиста фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министр Джиоты Ӕхсар. Уый йӕ позици банысан кодта йӕ уӕрӕсейаг коллегӕйы раныхасы фӕдыл. Действительно, были некоторые комментарии министра Лаврова. На самом деле никакого такого экстраординарного он не сказал. Как вы знаете, у нас в России есть общее понимание, общие подходы. Это у нас и зафиксировано в договоре о союзной интеграции, где мы проводим координированную внешнюю политику. Естественно, если не было никакой реакции, скажем, в прессе или где-то в интернете, это не означает, что мы не общаемся с коллегами, не консультируемся, в том числе и по этому самому вопросу тоже. Если еще хочу пояснить, что у нас в Грузии только единственный международный формат – это Женевские дискуссии, где присутствуют и российские наши коллеги, абхазская сторона, собственно, и Грузия, и международные структуры, ОССЕ, Соединенные Штаты. Прошу прощения, разве их не приостановили? Очередная сессия встреча остановлена. Но вот касательно контакта с грузинской стороной, у нас только вот единственный формат – это Женевские дискуссии. Никаких других контактов у нас официальном уровне нет и быть не может. Куыд зонӕм, хицауады номӕй парламенты архайы Кокойты Зураб. Ӕмӕ здӕхт уыдысты депутатты фылдӕр бӕрц фарстытӕ. Абон Хуссар Иры ис бирӕ пенсионертӕ, кӕцы сӕ пенсион сты тынг цъус. Мӕ ахӕм пенсионертӕ ис, мӕ парламент дӕр куыстой, хицауад дӕр уыдысты, ӕндӕр бӕрнон бынат дӕр куыстой. Абон сӕ пенсиотӕ ну афтӕ ссыдис мӕ сты тынг цъус. Сабарны адӕмӕн кӕрӕрвыстой куысты уыдонӕн. Мӕ уыдоны мидӕг исты куыст цӕуы, цӕмӕй хотя бы сӕ пенсиотӕ фӕхуыздӕр уой. Цӕмӕй сӕхи дарын сӕ бон уа. Хос, кӕй хъӕуы, цӕмӕй хос ус пенсиот, хана цӕмӕй хотя бы йӕ налогтӕ уымӕй фида. Уый исты куыст уымӕй сӕвийы. Ай мын базон, кӕд гӕнӕн ис. Ноджы ма хицауадмӕ цы программӕ ис ахӕм, цы программӕ ис ахӕм, цӕмӕй куысты фадӕттӕ агурой адӕмӕн. Уый дӕр тынг интерес кӕмӕн. Уымӕ нӕ молодежь, ам чи ахуыр кӕнын байдайа, мӕн нӕхи университеты, Уӕрӕсейы чи фӕвӕйын байдайа, ахуыр, уыдон ардӕм куы байдайынц. Уӕд кӕдӕм башуй, уыцы куыст фадӕттӕ нӕ вӕйын байдайа. Мӕнӕ молодежь, ардыгӕй лизынц, куыст агурӕг. Молодой чызг мӕ молодой лӕппу кӕсой Уӕрӕсмӕ, куыст агурӕг. Мӕм куыст куы ссарой, уӕд уже хӕрдӕн нал ӕрсӕдин уже. Мӕ мах абон къуымах иу саразӕм, цӕмӕй мах нӕ молодежы ардыгӕй ма азӕм. Кӕд гӕнӕн нӕ, уыдӕт тынг стыр ахсджиаг фарста у. Нӕ районты, Зауы район, Знауыр, Цхинвалский, Ленингорский горӕтӕн йӕхи мидӕг бирӕ дӕр сты эгоист. Мӕ мах абон уымӕ куы нӕ кӕсӕм, уӕд сомбон махӕн Ирыстоны тынг фӕзындзӕнис. Кӕд парламентон тыйстӕ хъӕуы баххуыс кӕнын хицауадӕн, уӕд мах дӕр амыдтам депутаттӕм, нӕ фӕкӕсдзыстӕм нӕ бон цы уый. Фӕлӕ абон мах уый хъуамӕ саразӕм, цӕмӕй махӕн нӕ фӕсивӕд ардыгӕй ма сӕвӕр. Бузныг. Фарставӕрд ӕрцыд арӕнгӕрон хъӕуты цӕрджыты тыхстдзинады фӕдыл. Ӕрӕджы Мугут ӕмӕ Чъурбаулы территорийыл цы арӕн цӕуы, уый фӕивдӕуыд, бӕрӕг фӕмидӕгдӕр сынтджын ӕмбонды равӕрд. Ацы фарстыл акцент сӕвӕрдта депутат Тадтаты Алан. На сегодняшний день мы все, депутатский корпус, в курсе, что очередное напряжение у нас на границе с сопредельным государством, это в районе сел Мугут и Чорбаул. Мы знаем, что колючая проволока поставлена более чем где-то 500, где-то 400 метров от существующей государственной границы. И она поставлена в том плане, чтобы, как объяснили там местным жителям, чтобы домашний скот не переходил государственную границу. Но у нас есть к этому вопросы. Можно было государственную границу укрепить, чтобы она не переходила в сопредельное государство, но лишать наших граждан тех земель, которые находятся за этой колючей проволокой, это, я думаю, что очень неправильно. И наша фракция вышла с инициативой, с заявлением на имя председателя парламента о созыве внеочередной сессии именно по данному вопросу и пригласить секретаря Совета Безопасности на данную сессию. Сегодня граждане вот этих сел не могут обрабатывать свои земли, не могут уже попасть туда. Вас всех прошу, у нас есть обращение на имя председателя парламента. Пожалуйста, желающие подпишем и пригласим. Მაგუროდამ როსებოსე კანენჯ მანიქარო ნოლუვანდენჯ მანოშო ხობარტე. მაცა ფაჟურენ კამაცა ოფარსენ კა ზობურთა ედეს ვარტი გრონიცო ოშდან გოხოსტი მა იაზ ნემბორენ გრონიცო ლოვოშ კაძობურე ვარინო ხდემა ფუსტალა მაკიზი. მადა გრონ ქანოტო გრონიცო ჟურეს კოხ ზობურდარდანა კამა ფუსხუ ჟიყესარტე ხუ ნოგაფქანი. Парламенты სარდარ ფორსტ ვაზგჯინძინათ ხინცკე ანამანყავაგელ ბონმოტა байყუსენ კომპეტენტუნ урганте позиციმა дар. Пригласим всех тех лиц, которые в этой ситуации нам смогут ответить на все наши вопросы. Ярауны проблематыл ырзырта депутат Худжит Русландар. Интернетте мақавты царжетан кузан техника өт я думын зинат. Форост ме жауроюне кобел охту интернете кобел. Ма считай 30 дворов галма касынч кажи тарфистой заявление сакух тарфистой ма галма касынч ма форост ма мидаг эрмавог нершидис. Хажартам. Офта главный кобело охтуй. Мофта лаве. Кад ганисы ган ват адам галма касынч обону джессо ми джесма. Кот хуздар ёфта сароза. Мадек вопрос жав районы قوت بیرادم تایر ما کشی دست کوسا گودم فدابون گنا گودم ما совет то хижод растаж дар кухай корстуй кухай хым путтуй сахолог дар кухай тымбыл куттуй сазах кус дар кухай куттуй ма кад ганисват жова нью техника каши техника дженис значит хум ганал дарош амай пресс ганан дарло Машам одама сакух гицил қав одама фаравак даро. Авин афанды сорозы. Я недавно разговаривал с министром сельского хозяйства, недавно он встречался в Москве, поднимал с российскими коллегами министра сельского хозяйства эти вопросы. Нам надо, чтобы более полная информация была, чтобы мы смогли сказать «да» или «нет». Или если нет, то когда «да». Потому что на самом деле очень важно. Гураб Ревазович, не оставляйте ни одну просьбу, ни одно замечание депутата без внимания. Если у вас будет информация кулуарно, в комитете, лично, вы можете это доносить, чтобы человек мог спокойно поехать и сказать, будет техника, если будет, то когда будет. Радуха депутат Санагуты Давид Ягустар доздахта Уӕрӕсейы казначействойы саразгӕ акты фӕдыл райсгӕ мадзӕлттӕ ӕмӕ социалон-экономикон райрӕзты программӕйы ӕххӕст кӕныны гӕнӕнтӕ. Нӕ газ райдыдта, мӕ бюджет дӕр райстам, фӕлӕ куыд ӕй зонӕм, ӕфтаджы босӕн вайда ивӕнзинӕдтӕ бюджетмӕ дӕр. Мӕ алчидӕр нӕ зоны, уырыссаг казначейский проверкӕйы фӕдыл мах куы нӕ сраст кӕнӕм нӕ фарстатӕ, уӕд гӕнӕнимӕ йын уа ӕвзӕр фӕстиуджытӕ. Ӕвзӕр фӕстиуджытӕ адӕм бахӕссысты. Мӕ фӕнды ноджыдӕр та фӕстӕмӕ хицауадмӕ бахӕссын. Асты онг нымон афет нузон скода чи зоны дӕр куыст кӕнын. Мӕ мах нымон ӕвынӕм шы сарыста хиша чамаем шы фарста скуча кӕна, ча сраст кӕна. Уый фарста, уый дӕр угана Зураб Ревазовичмӕ. Дыккаг фарста. Программа куы райстам социоэконом развития 22-25 Хевет 22 год арӕзт ишершеди, мероприятие нишершеди арӕзт. Фӕлӕ уже программа ишдер реализация штажа кохшафтаджи шава. Ма амко ди министр экономического развития. Ваден аше фарста дар раттам. Ман загтам офтаг. Кац мох аше программа ишдер танас арӕзт чи қави винжинятта бахаса. Са показатель вообще я результат я процентовкой переход таджис дарман дар этаптам. Ма зонскод уше комар боргостой озы карунма. Ма то нир бошедст уше ивенжинятта да. По крайней мере ца депутатта на райстам мох. Ма вот то есть программа, нет, это уже другой вопрос. Это два разных вопроса. Один вопрос касается проверки, это казначейская проверка, и второй вопрос касается реализации инвестпрограммы 22-25. Мауши реализация, да, кучава зайна зона. Кад мохш дар кохшаф то роза, мад программа итуг нашефан ройсен фастогма. Маджи ройшеста. Види хайма показатель-та, иват тарос наудеста, мана кункум мажурен. Ма эрен то цақоди ивен. Ман цақома уши ивен жинат дар бор встойки оз карума. Кудзохта министр экономического Мамана мафанде шама инна сессия мана. Оши ивен жинат та уже раттуй мохма. Мяша инна сессия ма сахур кара манам. Кад истифорста та одай сессия мар бохуна. Мем царотта. Види хайма уже куда эффекта мана зай смитай посту. Ма председатель правительства мохан уже оши димас кума ма жертош проекта. То есть шудар реализация шафара, шу реализация шама шу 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 орхот шав. Вокруг чего уж орхот, бомбора. Правительство переслал на имя парламента бумагу, где он прописал, что сейчас шаги определенные делаются, и ответ они нам в ближайшее время дадут. Хицоодма бирӕнмӕц фарсытӕ кӕй депутатон корпусырдыгӕй уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл нымад ӕрцыд мӕй иу хатт уадзын хицауады сахат. Фарст дзуаппы форматы хицауадмӕ депутатон корпусы ӕхсӕн. Может, мы проведем правительственный час, пригласим соответствующих лиц на наше заседание, заслушаем и председателя правительства, и министров соответствующих, услышим, что в этом направлении делается. Хотя бы первичная информация будет нам дана. Я бы хотел поддержать инициативу Зиты Григорьевны. Давайте в месяц один раз сделаем правительственный час, и в месяц один раз будем приглашать не Зураба Ривазовича, который за всю правительство отдувается, а правительство будем приглашать. Хорошо, хорошо бы на постоянной основе. Оронич мам, не вопрос. Я Оронич, комиссия, да, по программе 2025 мана идешь хуйня. Кредитный Ма прито геохам информация, решили, что 30 проектов весты уже вырос на согласование в тана. Нет. А? Нет. Июль месяц 30 проектов, из них 13 послали. 13 ма дамак ну хуца да шур комиссия ма. Геохам вариант что ошавы или мошавы. Банан завлят кутёфта, что деньги для Южной Осетии и Абхазии выделены вместе. Мы свертуем рохам условия. Реальный проект Камануй, ви шатас выберет канджим филдар, не имеет значения, Абхазия или Южная Осетия. Программа 22-25, маджимохам шалма уж программа истом, майтафесавтом, стиродиту выборта, мы год потеряли. Абхазия это год не потеряла. Там уже 3 проекта, по-моему, насколько я помню, уже на них деньги выделены. Вот с тех соображений за мы всегда орбиту, побыстрее, побыстрее сафасташую санитарта. Начали там защищать, маджи, Москва кайсо дублит канал, будут сарайсы. Да, премьер-министр тоже. Роздармо кат ходу куту мана хой сорочине вена вена сорочине ну нол ходу канал. Ин ходу канал лишь бы филдарх шорохас сюрда и все. А дальше сделают или не сделают, пускай власти решают. Уми прокуратура, уми орган, уми все остальные. Ароныч, мой вопрос, ма, значит, Москва уже кредит тефаде. Единственный G проект у нас миллиард 200 чем-то миллионов ждар фармацевтический, это нереальная вещь. Естественно, мохакут. Парламенти სარდარ კუდბანოსან კუტო უმაგასკანა რესპუბლიკა რაზამნად ნრთარკა ხსან ხიცოდუნ კომისე ფალგატე კუსეია ვარასია კოლეგათიმა ამა ვალდარბანოსან გუნდ ფორსთან ძოპროისა ნუძან კომისე რობოტ ფასტა. Აცკური პარლამენტი ქადაგრამატაია ხურზახჩენერცედ მითხოთაქთე მინისტრადე ენაყუმ თფადალ ინსპექცი ხისტარ გათაითლალი. აცეცეჭე მისი ხსზგუნ ეს ხასკუტა პარლამენტი სარდარ ელბურთალან. Манела Лирсоновна хоть доре alle милиционер Чреба кума именно куса, мана Лирсонова куса. Она и общественник, и просто в ней по работе тоже может с детьми повозиться, она может просто элементарно со своей мамой прогуляться и всем показать, как надо настоящей дочке взаимодействовать с родителями. Во всех отношениях она успевает. И по-дружески наладить ситуацию, с кем надо, и по работе привлечь кого надо и как надо. И как дочка она замечательная, друг тоже замечательный. В общем, очень много хороших, замечательных качеств. И мы вот решили, парламент, депутатский состав, это не только мое решение, Депутаты, все аппарат парламента будет рад вот этой сегодняшней ситуации, что мы захотели тебя оценить. За многолетний плодотворный труд, чуткое отношение и внимание к детям, большой личный вклад в воспитание подрастающего поколения наградить почетной грамотой парламента Республики Южная Осетия Гатаеву Лали Руслановну, начальника инспекции по делам несовершеннолетних Управления внутренних дел города Цхинвал, председатель парламента Республики Южная Осетия Алборов Алан Юрьевич. Спасибо. Спасибо. Ой, у меня вот не было никогда такой вот грамоты и вообще подарков много. Что я хочу сказать? Честно говоря, Зита Григорьевна, вы позвонили, я думаю, сейчас мы опять поедем проверять наших подопечных, детей. Ну, вы сегодня с лучшей миссией. Да. Кстати, я еще раз говорю, мы ездили к ним сегодня, у них все хорошо и замечательно. Я думаю, что мы все вместе, если будем работать слаженно, то у нас все обязательно получится. Почему? Потому что каждый из нас старается, и каждый из нас патриот своей маленькой республики. Это мое мнение, видимо, не только мое мнение, но и мнение большинства наших жителей, граждан. Служу Отечеству. Зӕгъӕн ис иууыл карздӕр, фӕлӕ фӕлмӕндӕрзӕрдӕ милицийы булкъонӕн ма уыд цы бон уыд йӕ гуырӕн бон дӕр. Хуыздӕр арфӕтӕ кӕмӕй райста, уыдоны хсӕн уыдысты нӕ депутаттӕ дӕр. Видеть столько негатива и отрицательные стороны нашей жизни очень сложно. И несмотря на это, вы остаетесь очень сильным, неравнодушным, добрым, отзывчивым человеком. Мне хочется пожелать вам удачи, плодотворной работы, чтобы жизнь вас радовала, чтобы в работе был всегда результат. А проблемы, с которыми вы сталкиваетесь, они разрешались благополучно. Чтобы таких проблем становилось в нашем обществе меньше и меньше. И хочу также сакцентировать на том, что мы говорим и очень часто о доверии к органам государственной власти. И хочу отметить, что благодаря вам действительно отношение к правоохранительным органам, оно меняется. Потому что, когда я вижу, встречаю таких людей, у меня уверенность есть в завтрашнем дне. Спасибо вам за ваш труд, за вашу работу, за ваше отношение ко всему, что у нас происходит. Ӕрӕджы республикон политикон партийы Ныхас фӕивта йӕ лидеры. Партийы ӕхсӕзӕм съезды рӕстӕджы 35 делегаты иумиаг разыдзинадӕй сусӕг хъӕлӕсыппӕрсты фӕстиуӕгӕн равзӕрстой парламенты депутат Бесаты Зитӕйы. Йӕ кандидатурӕйы Ныхасы лидеры бынатмӕ бавдыста президент Гаглойты Алан. Зӕгъгӕ, партийы ӕнтыстджын куыстӕн домдӕуы ног сӕрдар, уымӕн ӕмӕ куыд паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхицӕн нӕй политикон партиты сконд уӕвын ӕмӕ партийӕ сӕрдариуӕг кӕныны бар. Бесаты Зита нӕ исӕн къордӕн куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ йӕ дӕлбаруӕг партийыл стыр ӕууӕнк бафтыдтой адӕм, ӕмӕ нӕй фӕмӕнг кӕнӕн. Ис сӕ нӕ ныфс ӕмӕ уый бирӕ аргъ у, зӕгъгӕ. Мое избрание, оно для меня это очень ответственный шаг, скажу даже, очень сложное решение для меня. Но в то же время я понимаю, что это значимо для нас. Сегодня необходимо продолжать тот курс, который был определен нашей партией. Я считаю своим долгом, как и все члены нашей партии, поддержать президента, потому что мы понимаем, насколько тяжело сегодня, и мы должны быть единой командой в государственном строительстве. Для нас очень важны все те демократические принципы и тот курс, который мы определили изначально. Для нас важно также верховенство закона, соблюдение и защита прав и свобод человека и гражданина, развитие нашего государства в рамках демократического правового государства, развитие всех институтов гражданского общества. Мы для себя, как и я для себя, считаю неизменным все те принципы, с которыми мы шли изначально. Своим долгом считаем, что сегодня наша партия, она на слуху, потому что больше требований, наверное, и надежд все-таки в отношении нашей партии. И мы понимаем, насколько это ответственно, насколько мы должны в усиленном темпе работать активно, не переходя никакие рамки правового поля. Сегодня, как и всегда, мы понимаем, насколько в сложной обстановке мы живем, насколько сложна ситуация в мире. И, наверное, мы все несем большую ответственность за внутреннюю политику, за внешнюю политику. И должны предельно быть осторожны, аккуратны во всем. Наверное, нашим долгом, одним из долгов является то, чтобы мы соответствовали тем ожиданиям, которые возлагают на нас народ. Мы все-таки реализовывали все то, что необходимо сделать. И развитие нашего государства – это тоже одна из важнейших задач. Необходимо для поднятия социального уровня жизни, конечно же, развивать экономику, сельское хозяйство, привлекать инвестиции. И я думаю, что с этими вопросами не быстро, конечно же, все требует времени, но мы справимся. Ныридӕгӕн партийы уӕнгтӕ сӕ ног лидеримӕ ӕмбӕлынц районты цӕрджытыл, зонгӕ сӕ кӕнынц сӕ куыстимӕ ӕмӕ хынцыд цӕрджыты проблемӕтӕ дӕр. Хъӕуты цӕрджытӕ сты уӕлдай аудинаг, уымӕн ӕмӕ уыдон сты фӕсфӕд. Считаю для себя долгом более тесно взаимодействовать с населением, слышать население, слушать население, потому что мы не можем дистанционно работать без народа. Мы должны обязательно прислушиваться к их мнению, услышать их проблемы, разрешать их. И сегодня я своим долгом, как лидер партии, считаю объезжать все районы, встречаться с населением, помогать в вопросах как правового характера, так и бытовых вопросах, лоббировать их вопросы, ходатайствовать. Считаю, что то, что можно сделать, надо делать нам всем вместе. Не думаю, что это сложно, потому что каждый из нас должен понимать, что каждый чиновник несет ответственность перед населением. Сегодня все мы вместе, я считаю, я не делю ни на кого, считаю, что все вместе мы можем изменить жизнь нашей республики. Поэтому каждый из нас должен внести определенную лепту в это. Встречи с гражданами дают понимание того, насколько сложно в районах у нас, где требуется особое внимание, потому что, проезжая по районам, я понимаю, насколько необходима программа развития наших районов. Это развитие сельского хозяйства, предпринимательства. Это, наверное, большая задача перед государством, перед нами всеми, потому что мы понимаем, что молодежь, если не будет оседать в деревнях, то, конечно, все будут выезжать в город. Сегодня наша задача постараться сделать так, чтобы молодежь все-таки не уезжала с сельских поселений, она работала, она могла реализовать себя и развивала жизнь в районах. Ныхасы ног лидер акцент сӕвӕрдта ӕддагон политикӕйыл дӕр, зӕгъгӕ, рона кӕнын домдӕуы нӕ ӕмкуысткӕнынады хицӕн фӕдыздӕхӕнтӕ нӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Уыцы цӕттӕдзинад ис дыууӕ фарсмӕ дӕр ӕмӕ куыст цӕудзӕн. Очень важно сегодня поменять формат отношений с Российской Федерацией, наладить все связи на всех уровнях жизнедеятельности нашего государства, сделать эти встречи, поездки, отношения более плодотворными, потому что мы понимаем, что Россия для нас самый главный стратегический партнер. Мы понимаем, насколько сложно сегодня Российской Федерации. И в какой-то степени мы считаем, что мы обязаны поддерживать Россию в это тяжелое время. Очень важно, чтобы сегодня республика развивалась в рамках тех договоренностей с Российской Федерацией о союзничестве и дружбе, и мы понимали, что от этих связей зависит наше будущее. Спасибо Российской Федерации за ту оказанную помощь, которую нам они всячески оказывают, и за то содействие, которое есть в развитии нашего государства. Очень важно отметить, что мы не отходим от тех позиций, которые были у нас изначально. И, как я заявила на съезде, заявляю сейчас, что мы будем очень пристально следить за работой чиновников. Для меня очень важно реагировать на все отхождения, которые будут в их деятельности. Мы понимаем и считаем, что сегодня, когда нет доверия населения к органам государственной власти, его надо повышать, его надо возвращать. Уровень профессионализма, исполнительной дисциплины, трудовой дисциплины – это очень важно. Чиновник должен показать умение работать. И мы сегодня должны доказать, что мы состоятельны в этом, что мы можем это сделать и совершенно на другом уровне. Думаю, что на уровне парламента мы также можем наладить отношения с Государственной Думой, с Советом Федерации. Недавно была поездка в Государственную Думу, и мы увидели, насколько желание наших коллег очень ярко в отношении нас, очень Очень важно, что сегодня они отмечают и содействуют тому, чтобы взаимодействие проходило на должном уровне. Я думаю, что у нас есть возможности лоббировать через Государственную Думу те вопросы, те запросы нашего общества, которые сегодня есть. Надеюсь, мы сможем плодотворно поработать. Есть намерение, есть желание, есть поддержка со стороны российских коллег. Я надеюсь, что мы покажем определенный результат в этой сфере.